this is Buddha Mav over here, the host of the Maverick Show, and we are live. Sise Mama, Ekasin La, Mikasa Sukasa. And speaking of my Kasi, I've invited Flesh to my Kasi, Buddha Ase King Ilabis Kwerin, to top it up with us. My bro, how you doing? I'm glad. Last time we met was in Bramfontein. You walked out on us because of my director at the time with Dero. Shout outs to Dero, but we put the boy in trouble. You had a beef with Uloli Native at the time. You walked off, but obviously we'll put the clip here for people bafumane context. And then secondly, go best ngolizolo ngokusanofika bepayo like, hey dog, something happened from that. To MT called you about the interview because of what you said. And now I'm figuring that even your relationship is not even repairable at this point. On behalf of Dero, we're sorry about that, but also let's just get into that about what exactly happened post the interview. Crenshaw lawe okonda ndaphuma yabo ku label ka Hustler azange ndathetha iway ngayo Grootman yabo bendla ngozama ba story sami ndisibeke ngendlela efanelekileyo ndimhloniphe naye mkhulu wami yabo noba asisabone ngasonye kanye sasebenzisana yabo so ngalamini ngenxa yemsindo ndaye nalahlekelwa sisimilo because men like Dero vela fonela uloli nololi wabe ring iway Grootman yabo yaphunyukelwa sisimilo nami ndathetha ngendlela yabo Hustler waye reach out lawe khumbula kwango-1 ekuseni yabo ba ekuse enfonela ku-IG nqonde MT the Hustler yabo xa niphendule oBrown nomsindo lawe yashawutisa ba ekusefedu uze no yabo sathetha kwabethuthu bra yabo ngibona baye mkhuluwa lawe imphazamisile yabo lawe and ke ngoku I believe ba lawe leyana iye yabangela ke ngoku aniqumbele nangakumbi yabo because besihleli singathethi yabo but ke luthando noxolo kwelamicala nencanya la Grootman yabo nawe lowe uthe xa undatsha ngqona ubrala we andizude nibethe phandle ngenxa lawe nawe ndayazi ba engabangelwanga nguwe lawe incoko yethu ayivaya grand and nam ndikwesinye space man ngoku yabo nam khe ndaspana kum lawe yabo ile hlobo nditsho ngalo tata uthando loxolo ijani izipholele Pholile Buddha. No, that's fire dog, appreciate that Xolelwe. Secondly, because obviously we've had the chat there, I had no idea about, I knew about Soitus Ngubasi Eastern Cape because we never had the conversation. But hey, Buddha, what's up? I went on, what's in London. So when they realized, by hey, Buddha, yes, a king, and also Tasco in the background was telling us, by hey, wow, Shaile, la king, Amakobala, wow, busy, no hot man's got respect away. I'm done, Roach, I'm being as I Oktakoba uspider kama tanyuki tonga ngeskela but nesibaliselo zayina azange lethi ngibona umjita yenza phambi kwami yabo no that's the skes saphila nzima lawe ngenxa yezawo and I think Tina drawing comparison or parallels to Yamakas because that's what I was talking about because somebody Kaslami like cuz I'm like King by East London Cape Town is like a similar place yabo. So I want us to talk about how's your relationship now with Uloli. Okay, sure. uBram ndinaye WhatsApp wami yabo siyathetha no Brian besike sabanencoko eqaleni kwalonyaka yabo ibi ngizothi binjani la ncoko ngizothi binzulu yabo ndayiva inhliziyo kaGrootman yabo ndaphinda ndaluva uthando lukaGrootman yabo kuba kuse Crenshaw Grootman yami yabo so siyancokola uBrian ndimbukele but asikaspani lawe yabo kodwa ndiyakholelwa ba yazibixesha livaya sawspana yabo something Flash. So let's take it back to a king and also I want us to have your timelines of we'll say King, but closer to the time where Gauteng meet Tasco and then leading to MT Records. Let's talk about that space in your life. Because I know what decide Tabaema, Skela Masmega Ning, which was such a brave thing to do. And also, what was the conversation like even at home to say, hey man, this is what I want to do and I'm going to do this thing now. And also at the time, you didn't say lie. Or say lie. So also at home, like, it's also a thing of like you're not a man of
of your own yet for you to make a decision as ngela hlobo. So let's talk about that. Bra unozala wakhala inyembezi yabo. Kwa utamkhulu wami benibaliselwa ngomnye womakhulu bami yabo efamilini ba yo edibana utamkhulu wakho etown ethetha lento yakho ba wena ufuna eGautini wade wakhala wathi la magriza bam funeka ukushoot i-music video pha eqonce ngaseposini because wayechophe pha utamkhulu wakho enibalisela iwe yakho ekhala yabo la engekho lula endlini yabo but kodwa bra nami xa ndicinga ngoku yabo siyandothusa sasigqibo ba ndazithatha nyani At that time, yeah. but ke iposition endandikuyo bra kwaye kwakusandogwetya iGrootman yam yabo oyena mntu ndimncane kakhulu ekhaya yabo lawe uGrootman wanikwa i-20 yabo so ngqondo just sikanjani uBrown nikwe i-20 and uzawuthi phuma ngoku lawe sozaphinda qeshwe naphi na yabo so manithini andivayo manje yokuphanda yabo because nasesikolweni ngangomjito o focus le ezincwadini because ngihlala nomakhulu akho nomuntu okwazi ungincedisa grand yabo so nasesikolweni ndandingaqhubi grand yabo and ndibona ba yazi mosiwe sesikela xa ungaqhubi grand uza ngathi udome ngathi like awunani ngazi yakushiya yabo ya abanye abantwana xa bepasa ngoba bakuthatha ngathi wena yabo so ndiqonde kuse azonispanela le way and ke ngoku namanje ndikhula nayo kuyachaywa like yonke iwe ngqonde kuse and yabona neGrootman zami yabo ba kuse le way yalapha ayisincedisi yabo sivalelekile yabo sikwazi ukwenza ezinye izinto la noma nivayo ndeJozi bra ndathatha eso sigqibo so izinto ezazisenzeka ebomini bam zezona ezandinika ifuthe loba ndiqonda ba mandirisk man because iyafana nalapha khona inhle iyenzekayo yabo ta yandavaya ndafika ndaphanda bra ndaphanda eJozi ndarecorda lapho ngoku ndiye ndabonwa nazibras yabo zayibona So what we will come back to leading to into ka Stan. Okay. Ihasela yakho, how do you make a living at that time xa sanofika? Because obviously come to kwaziyo you're not getting any gigs. bro. How do you make sure that you're eating, you're paying rent, all of that stuff? Sure. So esikolweni bra nandingayisa nandithengisa esikolweni bendisenza i-K esigela ngeveki yabo ngithengisa bra yabo stuff, yeah. ndibhanka iclass la way benikwazi uya esikolweni yonke iveki yabo kodwa mhlawumbi Tuesday na Wednesday andizongena eklasini ndiyanqayisa lapha esikolweni yabo kupleka kuthiwa kukwavi pha eBisho High fumaneka pha nawo namajita wami ayendithengisela uTapile RIP Tapile nofono umjita wami sisasonke nangoku yabo so ningilomjita bra and ke ngoku fumaniseka ba naseklasini bayancanywa yabo benhlala namamedi yabo abazuthi ba kumenere ba uflash khona kangenanga zathi hayi akazanga yabo ngelo xesha likhona apha ndiyanqayisa bra so ngoku ndizo drop out lawe ndane cash endandizilungiselele yona yabo but kodwa nonozala wami naye nangona wengasithanda isigqibo sam naye wayengixhasa yabo kodwa naseJozi ndafika ndafumana ispan lawe then by security xa kudlala irugby yabo eziyafika zigade crowd bayangangena ebaleni yeah for bani kwazi ubhatala to make extra coins, yeah, that's fine. I-studio yonke lawe yeah So during that hustle, you do that hustle, where do you bump into Stan? How does the whole post ATM affiliation happen? uStan Alive ndadibana naye ngibona uNtaba yaseDubai Yes. Maleningi. uGrootman waye busy noSister weNtaba yabo so mina nadibana neNtaba estudio. Please also ngicela unike context abantu who Stan is, because now it feels okay, like sure. uStan Alive nguDaideng Grootman edlale irole enkulu kakhulu kwicareer yami yabo ngumuntu oqala unikhosana wayekhosana ne-ATM before iAmbitious Yes. yabo uGrootman naye waye-rapper dala yabo ngela xesha lo Jam Early yabo uGrootman wayedla ngoperformer pha yabo yeah but kodwa wa focus kakhulu behind the scenes, yeah. Fire. Yeah, so uStan uDubai ndibana naye studio sa connecta nomjita fumaniseke siyancitsana phana pha so asixelele ba ekuse kukho le Brahman bipush Hustler before ba blow up mina ndifike 2016 eJozi besando blow up bra kuthiwa bebelapho MT yabo uziqonde
ufika kwami eJozi ndandithanda udibana nabantu abathi kuse suka eStern Camp fethu kuse o-MT bebelapha fethu bebepush up if uzimisele la we nawe ndandikokuthanda uthethwa ngo-MT la we kwindawo endifika kuzo yabo. So Dubai sispane kwenye record yakhe then sivaye siye kuStana siyomamela uStana le track wancanya uStana le track wasithatha uGrootman was-co-signer wathenga istudio sabehlala kwi-black yakhe eJulies no eGP nasemaboneni yeah. So saba necamp pha kwakufika o-Ranks ATM no Crazy oZakhwe o-Big Zulu beef way before imali eningi uDubai no Big Zulu uBig Zulu wamncane uDubai kwangela xesha yabo noba 3 years or 4 years before benza imali eningi. I think I've seen a picture of you with the skinny Big Zulu. Yeah, yabo. Yeah, so yenzeka njalo le week ka Grootman Stana bro. Yeah. So what's uStana sekwazi ke ngoku we're there. Yeah, damn. At least now you are doing this music thing full time. From there, how do you meet MT? Or how do you sign to Eland MT Records? Okay, so la camp bra sasibiza ngeJozi Empire la camp. Yaphasalaka bra yabo. Because sasibaninzi intaba yaseDubai, Olified Keta, Young Tune Beats, namanye amajita amaninzi eningawaziyo wona yabo. So kwaye kwabakho ingxabano amanye amajita abuyele KZN nami kwafuneka ndibuyele apha eSini khumula ndade ndalala phandle yabona ndilele eGandhi phansi bro. Sekushubile Jozi. Fonela Nozala Ali we hustle. I need to go back home, yeah. Yabo. Nozala nyani la wenza unako ba ngibuyele back home. Ndahlala apha la noba ndahlala 6 months kwelicala la we. Then ndafonelwa nguCrazy ATM owayenibone pha kula camp kaStana bayikuse fethu uze uphi amanzwakala ungahlala apha ekhaya la we yabo khona iroom apha yabo qhubeke nespan yabo kanjani Grootman fakela uNozala baNozala hustle ngathi khona edibanayo yabo ndavaya ndabuyela eJozi bra ndahlala kulo Crazy nabazali bakhe. Shout out to Crazy, I'm forever grateful, big dog. Ndahlala nabazali bakhe simane siye ambitious wesandosane ambitious uCrazy yabo. So camp yakhe le ndandimncedisa ku songwriting yabo yonke la we simane siye ambitious we submitter ngenye imini pha bra. So where you guys are going to the offices or going to the studio? Yeah, studio pha Midrand yabo. The Midrand studio. Ngenye imini ndafika mina ndalala pha yabo. Kuthiwa kwafika uGods wafika nilele ke mna ke yabo. Waphele vaya xa ndisanovuka kwafika uMT yabo wabe introducer kuCrazy ba kuse hama nenye king yase Eastern Cape le no hustler motivate ngakona ngoko ke la taba kuse fethu okay pusha le way hayi push fethu no akayivi way yami ngelo xesha ba ku space si1 nondevu yabo kanti eksene ivuyela lo yabo. Sahlala lapho bra kwade kwasa enye way enayigcizelayo ke ngalamini nandime ecam komnye umjuda kaNdevu so iblind iyavaya so yabo cha omnye umfethu wakhe xa izozapha ngakum aphinde ibuyisele umva belayo Ndevu bayikuse awuzethi nika amajiti bayikuse brown obele lo yabo hayi lo wait lava ixesha ndaphela ndifonelwe eMzana bayikuse fethu zojanga yabo ndifonelwa ngomalume bami yabo because xesha limachile yabo nami yohaslisa ba akayilungisa into enkulu ba beyiGrootman yabo anya ndafonelwa hayi ndabuya la we okay sure andiphuma ndifuna ubuyela back kwihustle ndisanda udibana no hustler mose ngqondo ba ngoxambele eJozi awukhiphi boy xhego lam la bra bayikuse fethu nekugqiba 6 months usebhatyini uzile fethu yabo. Awukwazi kaloku uthi sandokwenza isiko lelihlobo ube sokuba yabo sesithubeni ba xa ngqonda kuthetha ixhego lam andikwazi ungawuthobeli lo mthetho yabo. Andayihlala la 6 months bra buyele eJozi ndibuyele ke ngoku eJozi
sene-plaque yami ke ngoku yabo sendisihlalela ke ngifumana i-plaque yami okokuqala ke ngoku ngifumane nami xolo lengqondo bekuse ikwami ngoku kwazi ngitye isitya ndisibeke phanda sihlamba ngexesha lami yabo ta enye yengoma zokuqala endazirekhodayo bra buya kwami eJango Mhluzi buya kwami eJozi after ndizilile bethu Mhluzi kwakududuma bra ngona ndibhala la track nandisebalcon la bhala la track duduma ndisuka kwezinye i-sessions ezazihostwa nguta El Nino we-Dreamers Cup shout out to Grootman El Nino ngomkhuluwa hlonipha I think I know those sessions Conscious Sundays after Gandhi Square like on la building and then put on usaluka wami umtasko ke kweza black yabo ngumthako bekusefet masambe sekwi Conscious Sundays bona aba inspired bra uboni indawo yamaXhosa bakuse eGauteng semaXhoseni bafuni yabuya nabhala hip hop heads ezininzi buya nabhala Mhluzi bra the following day ndayo recorder le track ine verses i6 ke ngelo xesha yabo like ipene ichibilika yabo zivesi zakho ezi6 yeah yabo nigga was super inspiring say so in 6 verses yeah lesasixhosa ke ngoku soba kusendiyijani ngoku yabo so show off okay uyajana umtrack yabo ndiyaflex ngokulayo sure exetam hayi ke brand recorder lewe lava ixesha nenza nomnye umculo umamelisa crazy yabo kuseta yam dinezingoma man khalu bra bafuna fethu ufuna nditache bani uRhotsi okanye MT funeka ave umculo omnye wabo mele ave umculo wakho nditache bani ba Rhodes kanye MT bo andizincanyela uhasla ke mina ke bra amen masivisa uMT bra bra wahlanganisa i-meeting sadibana noManando kwakhona uSouth ngalomini bra zafika ibrasi zilindile studio yabo andazaziphi but zade zangena yabo kwancokolwa then kwayiwe emotweni ke ngokuzomanyela nomculo wami babe ngixelela uCrazy apha endleleni ba ingoma yokuqala endifuna udlala fethu ngumhluzi kwadlalwa lo Mhluzi uSaudi wathi xa iphela la ngoma yela fethu nami babecinga ngizoluza yabo besithi yiyo le record yeah this is the one yeah zangafuna unova ezinye uSaudi wava buyele endlini umdlalelo yesibini irecord uhasla nomdlalelo yesithathu anzodlala yesini wathi fika ubuyele kula record yokuqala wayixizela uhasla le record ayiphela wathi yela fenza ungena ngizoba live ku Insta ngo ufuna uperform le way bahlali bakubona yabo shulile ingahlangane live ka MT kuse bota followers endazifumana apho yabo bantu la way fire emojis ngone ekuse yabo this one's the one it's going to take us out the hood emva koko hustle and ring back sefethu nhlanganisa management man yabo and grants akutacha fethu otherwise yiyo le record yabo ngibona nengoma ezininzi kanjani phela nibawo umvisa zona lo bra yabo ezinye inspire nguye yena uncanywa le track and sekudalani khona ke kumi ngelo xesha yabo sava isikhathi brand bona ubra kuthiwa uphuma ambitious nabayoze basenzeka la ngenye imini ndisuka e-studio athiwa ngabantu la bayikuse MT ukhangela wena ku Twitter kuse ngizama utouch so wait Flash I'm also trying to understand how long is it from la session yomamela to live to him looking for you because ndiyayicinga ke ngoku ikhona ne-anxiety engabanayo kaloku ba lo mjida izoba sapasa ngudala ulindile all that 6 months da dang then sengiqonda mina izokwenzeka la nalawe bawuphuma ambitious ngoba sekulate yabo so nani sengiqhubeka ungivani sitsho ba nangeli xesha lawe ndiva lewe kabrand nasuka e-studio yabo nama neninja yami ekuthiwa nguSicalo qonda bona ne-email yami bayekuse MT is looking for you qonda ekuse who's it ndathi nabonisa uSicalo asayisiqonda mana abantu naba ngumuntu oyaziyo lo bani ncanyo hustler qha yabo ufuna nibe ilawe baseleke ya anifike endlini ekuyafona ngapha nangapha la wena azama utouch ibrazz ami ke la yo Crazy ba khani ndike number ka Bram anyanda ifumana number ka Bram saringa phone wathi masidibane Mall of Africa the following day sadibana pha bheka ngedrip bra
day after but wabeza ushuta brand new day nololi Yeah. yabo saya kulo shoot nekusenhleli no rough yabo You inside now, my boy. You inside now, my boy. And also, mntana muthu kubambele ne. yabo stwadlon You look like a Jordan superstar. yabo nekuse ay Yeah. yabo lewe ispanile lapha eGauteng ispanile lo yabo lapha so yaba njalo link up yami no Tandevu bra yenza ngelo hlobo lawe. And then obviously I don't want us because of already we've spoken about post into ka MT. Yeah. Ibuda obviously still disappointed, is not cool with you, even Yeah, if yeah. you've tried the amends Yeah. before. Clearly he doesn't want to. Maybe guys are grand. Sure. But I still see you cool with Ustav. Sure. How does that work? Grootman ngomnye wabantu abanibonisa uthando egemini khumbula 2023 yo ndandiphansi daxa bra yabo sanocisha ankele yami lawe yadutyulwa lawe yabo Condolences, awe. kwaphuma i-lineup ye-Cotton Fest yabo wareacha out uSjava bayekuse who's it fit kanjani ungabikho pha uyeyona artist ispana eAfrica ngba This is huge compliment from Ustav. yayibola wengqondo bo eAfrica kutshona lapha eMzantsi Banga Africa yonke jo. yabo abesithi wathi Grootman Sjava ba kusefethu zwakala man ngizakufaka kwislot sami lawe ndekuse okay sure bra andafika lawe eJozi bra nyani ke ngalamini sathi Fuck, also that's the for context Cookie Stages is different for Cotton Fest. So obviously if you had an opportunity to perform, you were not gonna perform with stages kaja. Yeah, Buzaba kwenye khonji. Yeah, bo. Well, ayo khonji, but sure it's the compartments is different. So there's Yeah, three yeah, stages. So you went straight to the main stage, but yeah, I was just providing context for about. mamele backstage ke ngokwenzeka ntoni phaa ngalaminta uyoungster ba yo Flash ndiyaxisa kuba ekuse uyandazi ila ba come on yabo no sobe siringa nebra fika no Hustler and me nomthasko lawe yabo beqise ncumile ku Hustler ngoy Brian lawe yabo hayi bisirunda lawe binipasela iplan benibeke phansi mina phela ipasela umthasko yabo bekufika uSjava kanye ngelo xesha baba ekuse brazam longisandle weyenu man combination yenu beke flat la bani grand yabo paribeka ngamagama wakhe yabo Hustler bela man sekono Saudi ke no Grootman Loli yabo man weza kudala so no grand ngondekuse fika nokudlula no Big Zulu ngondekuse uSjava unifake kulewe yabo wangena uGrootman lawe wabetha andikhumbula uba wavula ngeyiphi track but emva kwalo track wangena mna ngomhluzi kukho no South stage like mene ATM apha lawe emva koko bangena no Hustler babetha bangane lawe bra performer 2 songs uSjava wafaka mna ngibha lo bra ku 15 minutes yakhe wanyakathisa lawe yabo so uGrootman unobuntu man uSjava and lawe ndibonile kayenzelanga mna ndedwa baninzi abanini babonileyo nami lawe abazi artist uGrootman babonisa ubuntu yabo yenye OGs enkondayo bazibaleke kakhulu le generation yethu yabo lawe yobuntu usayiphilisa umkhulu yabo. No, Ustav does what Ricky Rick was doing for the culture. He's really about it. We saw what he does for the Kwelers and what he's still doing for the Kwelers as well. He's still plugging them in. Yeah. Even Amanyamashi behind the scenes, Ustav does a couple of things for them. Bro. So shout outs to that. Yeah, shout outs to So let's talk about you leave from MT, right? You start your own thing. Obviously, there's a lot of people that liked you close from proximity to MT. Yeah. Like Obung Lamjita Uzeno MT. Sure. So any connections that you inherited through Hustler. How's life for you? Because obviously now, if Nizumsegelam now we're like cool. Yeah, Jan. Uzeno task. When we no longer cool, Utasko, my loyalty to you feels like Utasko,
hey man, Utasko Mocha, but like he's Sure, over there. sure. Do you experience that in the industry now? Because it's like you're no longer cool with MT, but like you don't if not know about good if it's because of MT. Ta emven koko wa like he was about depressed ngenye indlela mentala we like bona wonke umuntu eswitch up yabo wonke umuntu bra yabo nabantu benqondo ba ngelixesha la we benivana no hustler nami ndibenzele inceba kwabona ngqondo engathi ibrothers sanibone ngola like nceba yami phelele weyini yabo yandidepressa la way lo weta la way yenzekayo yabo and ndabuyelana lapha edladleni yabo ndaba lapha elalini la we ngqondo kusena xa nifika ngapha bra nabantu like bathethwa le way ba hey lentwana idome she empty no yabo ba banda bayazi noma bazikhiphani la we and abantu ngoku la we bayandoubt nabo but ke ndaqhubeka bra ndipusha yabo but kodwa enye i-beefs zami ezininzi zisuka from low way yabo ba ubona amajita switch up yabo nami ndiqonde ndizama ke ngoku uzilwela yabo ba kuse andikho work andisekho no hustler but ndiyo respecteni I'm still gonna make this thing work. I'm him yabo but kodwa ndafunda manje kulawe ba abantu abaninzi kulewe siyenzayo abanathando la le art abantu bathanda emotion bra abantu bayaphaphatheka bahamba nomoya yabo and nami ndiye Bas Motion Mongas. Motion Montgomery. No, indlela yabantu, especially kula mhlaba, but we'll get into that once we speak about your transition from that to a king. I think one of the things also is like you experience that now when you start picking up emotion yako, who are some of the guys that embrace you? Because obviously Tina from Ngaphandle, we see a Pod Legend working with you, we see a Touchline working with you, we see Ifani working with you. You see all these guys working with you. Let's talk about that post last situation. MT. Okay, sure. Who are the first people to embrace you, and also who are the people to also reach out to say, Flash, yo you bro, got this. mnyewe Grotmans enfuna mbulela kakhulu Maraza. Khumbula sadibana kwenye session eSentin. Ubra wathu vile bandi ndispana kwi-album and ucela uba kwi-album yami Maraza. Say Legend. Shout out Grotman like awuphakamisa kakhulu umoya wami wandenza ndazibona ndixabisekile bra kwangalamini yala session ke ngosiyo recorder le ngoma yami nayo ingoma yokuqala sasipana kuyo ngisalindile yabo ihook ibethwa nguye yo bra wanthatha bra sadlula kwenye plaque la way shooting range yabo akwanibonisa enye life bra kwamnandi ngayiway ngqondo ekuse ensa e-studio safika saspana phindwa yon drop bra ngqondo ekuse like bakhona abantu abakunanyelwa wena nothi emotion okanye ndondondo yabo yaniphilisa kakhulu we no touch yabo touch yo mjita naye ndisibhane naye emveni kwexesha lalawe ba ndaphuma pha ku Big Hustle lawe naye mjita wanibonisa inhlonipho no Anzo yabo ibraz kaSjava yabo but kodwa iwena ndikhalela brangela xesha engamajita angamaXhosa ba phela ngathi amajita lawe zanganiki inxaso bekumela ninike yona because and then noba mhlambi kuzibasela okanye ndifila ngathi ndayivula igame yesiXhosa bra then dadla no you part of the guys who put on the map the wave Xhosa wave yabo so ndadana xa ndibona ba ndisekoneni amajita lawo yanganiphisandla ndadana ndifuna uxoka bra yabo enye way ezabangela kubekho ibeef between nomntakwethu ongasekhoyo ngoku yabo bravo but kodwa ndiyabulela ba umntakwethu waphele reach out yabo before I drop i-album yakhe igazi inyembezi nombilo
wandifonela laa mjita bra yabo bakusem fethu ntoni yabo bengumjita ke lowana ta like bekwazi uthetha uvakalelwe ngaphakathi bra. After la call thatha i-cover ye-album yakhe ndiyifaka ku-Facebook wam Sixhosa. Mna bra from the jump wendingayo uba Sixhosa naso masiye phezulu yabo. So indilahlekile but kodwa into ebendiyitsho bra yilewe yoba ndadana xa ndibona neebras lawe yabo zingandixhasi ngelaa xesha but kodwa ndavuya ke xa uBravo reach out siphinde siqhubeka yabona ne-motion lawe sonke yabo. Ngekho mntu wilawe uba omnye uphantsi okanye kwathini. Hey man, Indoga Bravo is quite sensitive, but it's a conversation that people are waiting to hear from. Yeah. I think it's the same thing or the same anticipation we had once Ricky Rick passed. Yeah. We're like, Casper, you go into an interview addressing all these things that you're addressing, you're pushing whatever you're pushing, but my brother, there's an elephant in the room. Sure. So I want us to address that elephant in the room and also just work it out as well. And I'm using elephant in the room very loosely, just as a conversation, but people want to hear you around Ubravo. Could you sense, because Ubravo is a high energy pro, there's a positive pro as you're talking about. Were you seeing signs of grand? Did you have conversations about Flash, bro? Like, this thing is, I'm gutted, bro. Like, I'm not too sure if I really want to carry on with this. Yeah. Qala kwam udibana noBravo yabo sasincokola kakhulu ngela xesha lomhluzi remix yabo. Umjita waye acele kumi yabo ingcebiso ezithile yabo ngegame andixelele neway ajongane nazo neteam yakhe yabo. Then ke ngoku sabana la way yoba omnye abe phaa nomnye abe phaa. Sithe xa siphinda silinka apho kufumaniseka uba umjita nguye ngoku la way Emotion enzima yabo. Ndim ngokobukele kuye yabo. So umjita ibindimo oringi way kuye yabo and behlale ngicebisa umjita enye way ebeyibethelela la way Flash kubuyele ku sound yakho mfethu ndiyakuva uyatrapper uyathini but ncasalala mfethu umculo onesini le way yakho yabo into behlale ibethelela kum uBravo lo way yabo. Njengoba nisitsho ta bisengumjita endijonge kuye yabo akho nto bendiyibona akho siphoso bendisibona ta like bendiqonda ngoku Grandshap nangu umjita ozothatha isiXhosa sibeke to that level kudala siyinqwenela sonke. So yonga la mina fumana la call nisejimini bro nandibaleka phaa yabona komnye umtshini treadmill. Yeah. Ndothuka ndetshibilika ndawa phantsi no ways yabona. Yo bra umphefumlo wami waye waxheleka lewe because akho nto ndandibona engekho grand yabona. Yonke way ihamba grand umjita usanofumana iplaque ingoma yakhe noSjava yabo sanodrop enye hit song no Pretty Ugly like yonke way via grand yabo ta and umjita Orkan international gubevu nyani yabo. Inhliziyo yami yaba buhlungu bra ubana ngoku ndisazama uzidibanisa yabo uziqokelela ndiye phambili like the loss enye yeza loss yabo. Yeah, I think it's a huge loss for the culture as a whole, and also I think I'm sending more light to you because obviously we are gutted as the whole Xhosa nation or hip hop fans, but primarily wena ubumazi personal. Yeah. And also I understand because when there's a loss, people normally start trying to look for signs that were there. Yeah. I'm like, did I really dismiss his signs as Tile? Maybe I could have done this or that, you know what I mean? But you're like, bro, that guy was a happy soul. Yeah, you were looking to him as
Kubona to me Yonke for wave advice. ayagrand, You know what I mean? So strength to all the brothers out there who are always giving us the knowledge and all these things. We never know what they're going through. Because obviously I wasn't thinking because of, you know, they're the one who giving you information and all of that stuff. But anyways, there's a huge conversation, and Mamele, that's like a fan of the Maverick Show, obviously they're gonna feel like I'm constantly having this conversation, but it's a constant thing because every time I have this conversation, the decision was made do differently, and it wasn't like a group project. Okay, sure. So we're talking about decentralizing the Ihout. Sure, bro. So the first person I had that conversation with, I think, was Uskelem. Obviously, he used to be in Joburg. Sure. Came this side. He's moving from this side. We speak about Elandi. We speak about Uli. Obviously, he didn't stay for too long in Joburg, but centralizing himself from this side and tackling the game from Eastern Cape to Gauteng or to South Africa. Let's talk about that, because obviously we met in Bram. You were pushing the trap away in Joburg. When does Flash decide by Elman, let me be more visible at King and Cape Town and push from that side? Where does that decision come from? Yeah, bro, besisigqibe esingekho so yabo, because i-game ishushu eGauteng, bro. Ishushu Yabo. Ishushu baya. But kodwa ngobona ba Grand Sharp kudala ndiyenza le way and ngoku ayidluleli kwelinye inqanaba, and ke la way uyicinga kuyanstressa yabo la way, and ke indenza ndingabi ngumuntu onwabileyo lo way, and kunzima no performa kakuhle yabo noba ndise studio phela ngoku ndingumuntu o sad yabo ta yayibona man ba Grand Sharp ayinsipanele we, ndizame ngayo yonke indlela ndibuyele ekhayeni yokhokha amandla. Xa ndifika ekhayeni ndiqonde kuse Grand Sharp ndazibona nami impazamo zam uba le way bendingenokwazi uyakha one man yabo, kudingakala i-team la way yabo, because into endiyaziyo ta kuba sembokweni yabo, into endandiyele yona eGauteng, ndandiyele uyorekhoda ndifumane umculo equality yabo, yonke la way ndibonwe lo way yenzekile. But ngoku It's time for the next step. yeah yabo, so ubuyele ekhayeni bra kuzama uba ndiqokelela amandla ndenze izilungiso man for uba ndikwazi udlulela kwelinye inqanaba yabo. Iweni phezu kwayo right now kufumana iteam yabo, abantu abazokwazi uncedisa for Hi to you too, man. Come just better bell up is a fan. yabo, uncedisa ba the way ithengisa yabo iye ngaphezulu nangakumbi bra yabo. So njengoba ndilapha ekhayeni khokha amandla for lo msebenzi umkhulu ufuneka ndenze. Trying to build a team. Yeah. Trying to build a team. That's amazing, man. And also, dog, I was surprised as all. I'm like, what's my song task? I'm like, there's some old niggas like approaching this nigga because demographic and the as your fans. I'm Sure. thinking, I'm actually the whole like trap that like still young, we have Oma Sure, 2K sure, coming to like 98, 99. I'm seeing some old brews, dog. Diamond and Dalaba. Oh, we come I'm like, fine, okay, cool. Maybe Diamond one lane that got to know you through Mdana, Flash. Well, I'm like, what's going on here? And I think you then started to elaborate to me, but I feel too. Primarily, my audience is outside of social media. I think let's talk about that. Yeah, yeah, bro. Abantu abaninzi abayixabisayo icraft yam abathandi ne-hip hop, bro. Because mina la way unfocus kwi-punchlines nendoni, ndithetha inyaniso, bro. Yabo, and enye yezinto ebalulekileyo emculweni, because mna umzekelo ndaphiliswa ngumculo, bro. Umculo hip hop yayisave life yam. Ndingomnye wabantu mhlawumbe mhlawumbe ngendiliphara yabo la way. If it wasn't for rap. Yeah, or hip-hop, if hip hop, if Otapizo, Drumanskap babengekho la way yabo.
kubalekile bra emculweni ba uthethe inyani for umuntu omameleyo kube khona ayifumanayo yabo ezamphakamisa naye ispirit sakhe xa emamele ingoma yakho yabo. So abantu abaninzi mina abawuxabisileyo umculo wami lawe ngabantu abathanda inyani nabantu ixesha elinzi abantu abathanda inyani ngabantu asebekhulile yabo, ngabantu abajongene neengxaki yabo ebomini yabo. So like abantu abahamba inkonzo abantu ubomi ababuthatha serious yeah abantu abawuxabisa umculo wami ixesha elininzi. Would you say you're an old soul? Because that's what I got from you first time you link up here to. I'm like, obviously I knew like you still my young, because you're even younger than your hustler, but I was like, your energy gives on a grown man. Did you grow up with hanging around Amajid Amatal? Is it a thing of you took a lot, you chilled a lot with like say Utamkhulu or whatever? Yeah. Where do you get this energy from? Yeah, ndikhuliswe ngumakhulu notamkhulu bra yabo, and ekhaya ngamangqina kaYehova yabo. So ndikhuliswe ngenyaniso, ndikhuliswe ngeBhayibhile yabo, and nasestratweni ngingenile benhlala like neGrootmans bra. Mina bendiyintwana yabo, mina bendiyazi ba kuzawuqhekezwa phi kungekaqhekezwa yabo. Ndihlala neGrootmans ziplanwe yazo zitshayindana. Mina ngela xesha ndenza umculo yabo, qha ke ngoku kwa umculo ezinye zebraza zenza lo mculo zafumaniseka zikwezi ways yanqayisa yonke la way yabo. So ndihlele kakhulu nabantu abadala kunami yabo. Enye yezinto endiqondayo ba indenze mabela up. Yeah bro, mabela up. Yeah. No, that's fire. Because like that actually listen to your music, I'm like, oh, actually this is fire. And also, guys, by the way, this is not an act. He's really humble. I'm like, I hate this nigga. I hate humble niggas, bro. I'm like, because obviously, humble, we are Tandeg, and also it's like it's a genuine thing. Yeah. Your encounters with life and who you keep in life as well. If I'm humble. And I think we had the conversation about this, but it's time we have a conversation live. Sure, bro. But yay! If you're and you are humble and all of that stuff, as the criteria in terms of if we had to score Umdu and what makes or what builds Umdu as an artist, that scores very low. The humbleness, the ubanenyan and all of that stuff. Yeah. And I feel like that also frustrated you at some point. Yeah, kwa structure se game bro. Inyani ayondibalekile gamini. Yeah. Thengiswa ubuxoki. Yabo. So xa ungumuntu omele inyani kulula ulahlekelwa uziluza bro. Uluza wena. Yeah, because ngoku uyayibona ba le way wena uze ngayo aba bantu abekho ngayo. Uyayibona weta. One man. Phela now uzidoubt ba Grandshap man ngathi ndim lo wrong. Uyabo because you started to doubt yourself. Uninzi labantu bakulewe yoba makhethwe yabo mangaphilwa nyani yabo la ininzi ke la eGauteng bro. Unodibana nomuntu uqonde lo muntu ngathi wazalwa eyibrand sendiba kangomntu akakwazi uthetha. Yabo like andanoba uqumbile andanoba utheni ugcine iora ibitheni. Yabo bro Banje iora. So yo la way bro enye way ndaqonda ba manibuyele ekhayeni, and nami xa ndibuyele ekhayeni nami ndazibona ba Grandshap kwami nangoku bengisenayo le way yaseGauteng yabo, because ndiyazibona nami ba funeka ndizame la way ubuyela kumi yabo. Because senale way ngoku nami so bamekile so bamekile. Flash also, because now I was thinking about it after we had this conversation going to go to drop. I'm like, if you saying that some of the audience is outside of your social media, I'm like, fuck, how do you get to them then? Like, how do you make sure they're part of the ecosystem? Like, are you thinking about that? How do you include them in the ecosystem? Yeah.
yabo sanudibana nomnye ubra kuthiwa nguta Oz yabo ubra incoko ebendinayo esibe nayo naye iyanika ithemba kakhulu yabo iye wanivezela ezinye iway yabo ezinye indlela zopusha le way yabo so ndiyakholelwa man bra ndingumntu okholelwa kwijaja ke tamna andingomntu ocinga uba mhlawumbi ndi-clever okanye kwathini ndikholelwa ijaja lizayidibanisa man le way yabo ndizawudibana nabantu abagrand but kodwa nam ndisasipana kum yabo foba ndidibane nezinye iingqondo foba le way ithengiseke kakuhle because enye yeeway I feel like umculo wami uNtswembi yabo but awuka-marketeki ngendlela egrand yabo awukayi ebantwini ngendlela efanelekileyo yabo yeah bro so Thoughts of, because biggest audience is, I'm assuming, Joburg then Cape Town, or Cape Town then Joburg. xa ndicheka ko-YouTube no-Spotify, Apple Music, iJoburg ihamba phambili then kulandela iCape Town neDurban. KZN bayandincanywa la It's way it's a but kodwa it's not odd, but it I wasn't expecting it like after Eastern. I'm expecting Eastern Cape to be higher than that. Eastern Cape ke ta into idla ngondothusa ndidla ngoyibona ko-number 5 number 6 Hey guys, do better, bro. but they understand that ingxaki asinazo Wi-Fi unintsi lwethu kwelicala and singena ko-Qubit ingoma Download. yeah asistream thina ngapha yabo So it's that issue. yeah Fuck. Because also, there was a conversation that we had about from Lewe Ringangayo, but I had it with. I always mention there's a film that we're working on. I don't wanna over mention it, but we also encountered some report that we needed to do for submissions and Kamaspala or whatever. How do we get to Ababantu who don't have access as much as obviously Ngoku? Eastern Cape Fiber Time is doing the Lord's work. Yeah, well, make sure that you give us a paycheck, by the way. There's because new promotel, but Fiber Time is doing the Lord's work in terms of some other underprivileged spaces where they have land. Because when you check with Sugar Mama is as big as it is, because some of the spots have now access to Fiber Time, but collectively as Eastern Cape, they haven't done anything. By a few spots are covered, but now we also trying to find the mission of how do we then monetize and put those people that don't have access to internet as much into the ecosystem. Sure. Because people sometimes they have a TikTok and then obviously bundles. They don't have enough to make sure that they watch a full episode, your podcast, flash. Yeah. They might download your song on Tubity because of Indwetile, but it's like we don't have to that. So I think as collectively as Eastern Cape, we're fighting the same fight. yeah done. And I would love for all the niggas to come through and fight the fight that we are fighting. Sibambisaneni, Even the Lamato who are from here, they also need to give us some weaponry on the side as well, just to make sure that it's in Nand. Super excited because I remember I watched Iweka Kasonwabile. Yabona Buddha zonke pha. I'm like, I saw you, Yisho, Bud Legend. I think Bravo was there. yeah That's all. I'm like, we wasidibanisa pha uBravo malamini what that's fire. I think Yisho was there. Utayanga wayekhona. Tayanga wayepha Utayanga wayekhona. So do you feel after that encounter, did you guys fall closer to each other or did you like make connect? Because you cool with Yisho at this point? yeah bra le way hip hop ine politics zayo yabo mina uziqonde ngoku la way as much as by hip hop yasave life yami ndiyazama kodwa nobona uba ayowendi anawuphila ngemigaqo nemiqathango ye-hip hop yabo funeka ndibeke ubuntu phambili and funeka
umzekelo ndikhulela enkonzweni yabo zezinye zeweyi ndifuna uzibuyisele ebomini bam because funeka kube khona into osimelela ngayo into ekwakhayo as umntu yabo uhlala ungumntu ungabi yiniga ba fok yabo ntoni ba I'm him yabo I'm doper than uba ezaweyi ungazifaki kakhulu engqondweni because ezaweyi zibangela uba singakwazi ukubambana yabo omnye uzibona idope kunomnye omnye ubona ngathi uwekho ubani kanozidibanisa naye kodwa silwa umlomnye oba Xhosa sifikelele to that point. yabo ngokuphela singakwazi ba omnye appreciate craft yomnye nxa yoba zi-niggers, zi-rappers, yonke la. So essentially what ladies and gentlemen, Flesh is saying, egos got involved, the network wasn't networking as much as it should have been. Because obviously from the outside, I thought the culture is there, that means from here, moving into the next step. Funny, you've worked with him, but I've seen things that you were saying about him on the internet. I'm like, what's going on? What's your relationship with the Khotman? And also, you need to address him well. Otherwise, I'll pull me. Khotman is a Quebeca, upi. Anadala mkhulu. Khotman, ndiyam respecta. Kungoma yakhe ndingcanywa kakhulu ingoma ezimnandi. Mamthembu. La record ndifila ngathi enye ingoma man kuyese hip hop melba it's higher. Yeah. Melba like use clubini la ngomhlahla uyive yabo. And ubra ungomnye wabantu bokuqala uthatha isiXhosa sibeke kulamgangatho yabo. Yeah, ndiyamhlonipha kakhulu. Yeah. I'm sensing a bad there, bro. Huh? I'm sensing a bad. No, I'm serious. I'm like, because I'm asking your relationship with him. Sure. And the only thing that you gave me was like, no, man, like he's dope. He's done what it. I'm asking your personal relationship with him. Are you cool with him? Yo, bra, I'm cool now. Like, ngasikuzu icacise leyo yenzile. Sigqibobe ku bravo. Sigqibobe ku bravo, bra iqhawe. Yabo. Kuthethiwe phala kwi-memorial yakho uGubevu ba makiye kweziwe ze-beef umjide beyilwa naye bengayifuni lewe kwamna ndenze uxolo noGubevu khona ingoma uphethwe City xa iqala lawe kukho iclip upha ndithetha noBravo yabo ba kusele weyiphethwe City sigrand noGubevu besifonelana yonke lawe simnandi uBravo uvuka sebhala uba inyoka ayibise ndondondoni who's it brother like umdala bro like why une drama like why uthanda ba kuthethwa into ezirong why ngabikho uxolo like why singamanyani why funeka kube ku bro yazi inyoka yazi lawe ayikwendo yika njengenyoka xa ngibone inyoka mina bro bangaske ndiyolala because inganze ibona isidala ndiyika lawe xa ungabiza umuntu ngenyoka sisithuko esikhulu eso bro yabo so la wayenzileyo bra khange ndincanywe yabo ayikho grand la kufuneka acela uxolo for la bra but ndiyamhlonipha utayifani yeah because the narrative was starting to fly. The narrative was starting to fly on the internet. I remember coming down on Facebook I'm shared but try nyoka fresh. I'm like hey I'm just looking at it but I'm like oh maybe I don't know maybe there's like some snaky shit that you've done behind the scenes that now abantu are starting to catch up to. Yeah. But Khotman literally decided to write that. Yabo and lixesha ngexesha libhlungu ube uthetha into ezinjalo like utheni wesiphinde bengumkhulu ba hayi andiyanoba ke iziwezini apha eGqeberha ke bra ke Speta amagqeberha kabafonisa ukuvuma. Hayi nencokola no kama ndibonile apha eGqeberha we're pretty chilled. How are you finding the city? Yo ta izolo benonwabile kakhulu ndibene no Sleazy inja yawo Sleazy talents yabo bekumnandi bra ndiye nase Banana Beach yeah bahle abantwana
Siza editor le, siza editor le. Olibele ba. Ubhizi. Bahle abantwana. Bahle abantwana. Cha ngiba nemete nokwazi ngoma ezinye imeti irongo lo. Okay, hayi no. Bahle abantwana. Benonwabile namajam ndabona ba okay bakhona yabo. Yeah. No put a task benwabile oyinja yami. Umthasko wajuice nje benwabile inja yami. No. Benwabela we wajuice. Shout out to that. Shout out to T for having the time of his life. Dog, what's next for Flesh? What are we looking at? How can we make sure that we are bringing your dream closer to wherever you're trying to take it? Yeah, dog. As the audience, Tina, everyone watching. Bra anyway nisipana kuzo like ngikhule ningumuntu osed yabo emotionally like ngizama ukonwaba bra yabo nokwazi ba bomba mbonke nibe ngilamntu yabo ngizama ukonwaba and ngizama mdala ngobra ndifuna uhandlisha ibusiness yami ngendlela efanelekileyo yabo enesidima nesithozela njengetyani yabo ndispana kum You in your Hotman era now. Yeah ta iGrootman ngoku la we yabo ndizama uzilungisa mntakwethu yeah I believe ba zonke ways via grand emveni koko. Guys, we need a legs, just a quick one, and then we wrap up. Yo, morning. Good, so we're rolling. Count down. 3, 2, 1. Hola, Mosha Kanjani. It's Buddha Mev over here, the host of The Maverick Show. And please excuse my lips being a bit dry. One of my producers decided to steal my lip balm. You got me? Got to. Satlel no flesh kumgan is labes ko rin in YouTube. And we're wrapping up the conversation. And Buddha, what's next for Flesh? Yeah ndispana kum mntakwethu eyona ndiphambili neyona ndibalulekileyo yabo ndispana kum I believe lo way leyo izawuza ne results ezibaluleke ezinhle yabo yeah ndizakwazi attract abantu abafanelekileyo empilweni yami kwibusiness yami yonke la way 100% yabo emva koko yeah the album mode cook on album mode yeah uflash or positive uflash ongekho sad yabo flash wencasalala man esasingqi sintu ne we expecting a lot of that yenye week uta bravo behlala ibethelela kum yabo beyela fethu sintu way ziwe zakho ezo yabo ba sene hits eziyi-2 ezithembileyo enqondo ba abahlali bazawushukuma apha isukile yabo yabo ndiyabulela kuye wonke umuntu ostream umculo wami yabo because ndiphila ngale way mna ta analo linye ithesho ngaphandle kwale way yabo and nyani yandiphilisa yabo qho xa kufuneka eza dollars zam ndizi yabo yeah fika yabo kukuhle phata ngenxa yenu bahlali niyastreama niyazibukela i-visuals zami on YouTube yabo yonke la way yabo ndiyabulela kakhulu kubahlali abanixhasayo I believe manta eyona ndibalulekileyo leyo ibani mandispane kum enye nenye izawulandela Flesh. There's an interesting thing. I've had a conversation before, and I think I've asked this even on my radio show. She's a DJ, a Gauteng. I played her. There's a guy called Leo Brandon. Shout outs to Leo Brandon. He's quite fire. So when I played this chick this song, she could instantly realize this guy's a coastal kid. Okay. Who was a coast. Sure. And people from inland or Gauteng, they can hear him. I think it's very easy, when it comes to America. You hear by LA, you New York, it sounds warm, it sounds dark. Chicago, the drill. Does geography affect Ngolo Menza when? Like I say Gauteng versus Ngolo Menza Kause King. Ebra engineer yam umjitende sipana naye ngoku elalini besithi hela fethu ngasalala zakho zonke uzipheka apha elalini wena fethu
andiyazi why uthanda upheka phaa kude kodwa xa ulapha Treble ufika ubethe la treble ubrava khala ngayo banga ibiki. Rest in peace to bravo yeah. Umoya man le way yomculo inomoya bra yabo indawo kuyo uhamba nela moya ukuwo yabo uba kulo moya walo ndawo yabo so way yomculo injalo. Before we wrap it up, Buddha, obviously not good. Ayo Hotman good. I'm the way I'm Kulua. Not too good, but you know what? Industry years. Because I'm not sure if you realize this. You've been in a game for quite so long that there's people after you. So you're sort of like low key transitioning to be like an OG to the kids, like to the. Because we have the Quailers right now, we have the what do you call these guys? The Kill Brady's, the Makasas, and all these guys. And you are part of like the first guys to introduce this Xhosa thing. Do you feel like your role in that situation is seen? Do you feel like you play a role for the cats that are behind you as well? Because by Buddha, if we're talking facts. Depende le call bra. Show Buddha. Shamkulo. Yeah, ndilapha esikoreni ta. Ndi rapper up interview njengoba ndithetha nawe ndiku interview ungakwazi uphen. Okay, short andiyazi ba ukude kangakanani ba ukufutshane kodwa ungazwakala ngiselapha. Okay, Shamkulo. Xolo man ngumphazamisa. No problem. Ta ekse le ringa yandigxizisa. Yes, ndi OG ngoku bra. Yabo. Ndi OG like bakhona uchasa ukhe wabhaliwe wafaka ialbum eziyeza inspire umjita. And the first album yami bipha kweza albums yabo faka no Diko Wala no Bravo yabo majita amaninzi wesiXhosa ndayigxizela leyo ba se lamjita ibhale leyo ba besimamele sesigela ba seninglamjita senibhura senimdala kangaka mina ndisigqibele kaloku ninglamjita ubeke phansi esigela waya eGauteng yabo ngoku bumncinci ko South no MT yabo ngoku sekuthiwa iRotmans but ke ndispanile man yabo and nami nje banilapha AC ndisiya ndiyibona lo way ba umuntu ukhulile ngoku yabo yilonto nami ndisitsho ba ndispana kumbra ba ndizame bonakala ngokuba noko ningumuntu onamava yabo i-business yonke way mandiyihandlishe ngendlela engcono ecwalileyo caca uba umuntu ngokukhulile yabo ta. Yeah, bro. 100%. Funding, from our side or from my side, I think we've covered all grounds. Obviously, when there's new development, sabe si chop, sabe si lungis, so awuzungabe Gqeberha. Sure, bro. Nathi asifuna ungabe king. Invite from the king. Yabo. Xolo ngoqhala ta athi brand bulela man. Yabo. Talk yokuqala nayo lo nyaka 2026 yabo andikathethi indawo bra yabo ndiqala uthetha apha lawe so ndabulela ngoba wenzele indibano mntakwethu yabo andithathi kancinci lo we bulela mna funa ba ukwazile uphinde uhlala nami afo ungabokhanga out ubeke ayenzizwe ziya bra ayenzizwe ziya lawe ndingumuntu oqiqayo mna mntakwethu yabo ndingumuntu oqiqayo uxolo uthando izinto impilo kumleyo yabo yeah bra bekumnandi eGqeberha andifuna ungayithethi lo we umthetho wami ke lawe imedium lawe incanywa nyani eGqeberha beninga understand ndiyayigetha ngoba okay sure yabo ndincanya iKapa bra but ekuse ngoku neGqeberha iClalist bra yabo oslizi no talents banifakile izolo bendonwabile tala we and about talents niphathe kahle la talent izawuthatha hip hop ebekwe elinye inqanaba bra
hip hop yaseBhayi, yesiXhosa, yaseMzansi, yabo. Yeah, Flash Kumkani isibane selali. Thanda uyicacisa ke lo ndawo bro. Isibane selali, Big Flash. Yabulela Daathi bro. Bulela mnanam. Jong, sawuphinde senze more. Otherwise, shout outs to Londi, shout outs to Sleaze, shout outs to all the people that are keeping the culture alive, man. Igqebeka ndithandile bro, andizunqaba. Nikhona ke ibrazam zikhona apha. Nonke tazi yabo. Andizunqaba apha bro, ndifuna upusha apha la isiXhosa man bro. Masinyuke isiXhosa. And ke ngoku foba basibone eGauteng basihloniphe xa seGauteng. Funeka nani bantakwethu nani yabo amakasi wethu abantu bethu nisixhase yabo. Babone ba sinabantu abahloniphekileyo. Mr. Hassan, guys, subscribe, share, Yonke like, tell your friends to tell their friends, and tell their cousins to their cousins. Yeah, stream his music, subscribe to us. If you're his fan watching this, subscribe. If you are a fan, go stream his music. That's why we do. We are here. The Maverick Podcast with the Flash Kumkan. We are out of here. Much. Lawe.